stąd. Mało, sami gotowy głośno i wyraźnie, że Ślązokiem może praktycznie zostać ten, który się poczuł. Nie mamy rektu go oceniać, czy jego przodkowie byli tacy, czy insi. On musi się sam odpowiedzieć, czy się poczuło Ślązokiem. Słuchajcie, z Kulitego jest spis powszechny i spisie z powszechnym my będziemy deklarować jako nacja! Śląsko! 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 A jako kotką godowym wdowa! Śląsko! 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 A wszystkim gotowe, że najcudniejsze miejsce na ziemi to nasz heimat! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Ojci Śląsko! Ojci Śląsko! Obeszlicy! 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 Oberschlesien ist mein liebes Heimat. Witam Was, Rostomili spod Sejmu Śląskiego. Dzisiaj pogadamy się o śląskiej autonomii z kuli tego, że mamy dzisiaj Marsz Autonomii. Śląska autonomia została zagwarantowana od polskiego rozkierunku statutem organicznym 15 lipnia 1920 roku. No pamiętamy, pierwsza wojaczka światowa się skończyła i Śląsk był rozgrywany od Niemców i od Polaków. Oba kraje chciały, by Śląsk znać się w ich granicach. Pamiętamy, były tak zwane powstania, pierwsze i drugie to były walki uliczne, trzecie to śląsko wojna domowa. No i jeszcze w 1921 roku przed wojną domową był plebiscyt, w którym wygrały Niemcy 60 do 40%. No a wcześniej, tak jak powiedział, w 2020 roku już zostało zagwarantowane to, że jak Śląsk trafi do Polski, to będzie miał ta autonomia. No i miał, od 22 roku był we Polsce i miał własny skarb, własny Sejm, który tu widzicie z lat 20. modernistyczny budynek. A na czym polegał ten Sejm Śląski, ta autonomia? No, Śląsk mógł rozkierować się po swojemu, nie mógł ino mieć własnego wojska i własnej polityki zagranicznej. No i niestety 6 maja 1945 roku ta autonomia nielegalnie została zniesiona od komunistycznego rozkierunku. No de facto już od 1939 roku tej autonomii nie było, bo wlosł Hitler, była druga wojaczka światowa, no ale nielegalnie został zniesiony dopiero de facto w 1945 roku i my teraz walczymy o to, by zaś mogliśmy się samemu reskirować. Dzisiaj te marsz autonomii, ograniczenia 150 osób z kuli COVID-a, nie będę gadał na ten temat, bo my się nie możemy sami reskirować, to są prawa narzucone ze Warszawy. Jakbyśmy mogli się tu sami reskirować, to bym mógł gadać, czy to jest dobre i krytykować rząd śląski, tak jak to mamy we Niemczech, we Hiszpanii. Tam są autonomiczne regiony Katalonia, kraj Basków i insze, we Niemczech Bajery, Saksonia, insze. Oni się sami reskirują w takich prawach sanitarno-epidemiologicznych i tu Sejm Śląski też miał takie prawa w okresie międzywojennym i my o to walczymy, żeby tak było. To, co nam nielegalnie Polaki odebrały, to chcemy, żeby nam zwrócili. Bez to maszerujemy w marszach. W sumie na Placu Wolności już się zaczyna na fezu bogo. To wygląda, te ograniczenia 150 personów. Peter Langer już zaczyna, już dyryguje. A niestety mamy nadzieję, że na bezrok już będzie normalnie, a latość tak jak łyńskiego roku 150 personów. Są już wszyscy w głośnikach. Chciałbym, żeby ci, co mają głośniki, przyjeździ ku mnie tutaj. Wszyscy, co mają głośniki, ku mnie. Wszyscy, co mają westy, które pójdą po bokach. Powiedz trochę, może ty Łukasz im teraz.
No jo, jak wiecie, Trażek w tym parlamencie zrobił haj po Śląsku. Myślę, że to żeście widzieli. Jakoś to się tam kulo. Mam nadzieję, że ten spis nam po prostu pomoże, bo ten spis jest bardzo, bardzo ważny. To mamy raz na 10 lat taką okazję, żeby pokazać, że my są, pomimo że go dają oczywiście nas Liba, i że go domy po Śląsku, że znaczy nawet dzisiaj specjalną deskę Godej, bo to jest chyba najważniejsze, żeby ten Śląski w końcu stał się językiem, a wtedy będziemy mogli walczyć o inne sprawy, o edukację regionalną, o śląską tożsamość etniczną i tak dalej, i o decentralizację. To jest ważne, ale najpierw ten spis musimy to rzeczywiście szafnąć. Mamy jakieś tam wyniki pierwsze z GUS-u, że najwięcej ludzi spisuje się właśnie na śląskim województwie i w opolskim, w tej części górnośląskiej. Także no, Jerzek dobrej myśli, ale musimy do końca września jeszcze robić swoje. Będzie też na końcu naszego marszu mobilne biuro, tam też się będziecie mogli spisywać, kto jeszcze tego nie zrobił, także serdecznie zapraszam. Jadymy durć! Już Czerowski to trochę lepiej wygląda, ale te 150 personów to jest mało i za chwilę zaczynamy 15. Marsz Autonomii. I tu mamy ten dynkmal Korfantego, który przyczynił się, że Śląsk, ten kawałek Śląska, mały kawałek Górnego Śląska, Wschodniego Śląska z 11 krysami i stał się Polski po I wojaczce światowej. Korfanty patrzył na własny interes polityczny, nie brał pod uwagę tego, że Śląsk mógł stać się własnym państwem. Były takie projekty w 1919 roku i Wielka Brytania to zaakceptowała. Korfanty był przeciwny, on chciał się stać polskim premierem, a potem był prześladowany od polskiego reskierunka, jak tu Grażyński przed rządy sanacyjne 1926. Grażyński festympił Ślązoków, to był Gorol spod Wieliczki i pamiętajmy, że jedyny śląski wojewoda to był Józef Rymer. No i my Ślązoki byśmy woleli, żeby tu stał bez przykład Józef Kożdoń albo Ewald Latacz albo Teofil Kubka, a nie Korfanty. No, ale Korfanty był taki propolski bez to, że był poddawany fest takiej germanizacji za Bajtla, no jak w tamtych czasach to było za Bismarcka, no i niestety to zadziałało, że był antyniemiecki i propolski i ciągnął fest ku Polsce. A to roztomajcie było, to nie było tak, że wszystkie Ślązoki ciągnęły ku Polsce. Niektóre były za Niemcami, niektóre za Polakami, ale fez ubolewamy nad tym, że we plebiscycie nie było trzeciej opcji, żeby welować za Górnym Śląskiem, za niepodległym Górnym Śląskiem. Tak by mogli być drugą Szwajcarią. No niestety. Normalnie fungują na Węcie, a szczególnie w Europie. To nie jest nic nowego, to jest stary motyw. Szczególnie, że właśnie 100 lat temu, właśnie tutaj na ulicach taka autonomia była i nie była to żadna skrajność, to była normalność. Bo autonomia to jest wolność, autonomia to jest wolność, autonomia to jest skrajność, autonomia. No i teraz zobaczcie, mamy tu Śląski Urząd Wojewódzki w Katowicach zamiast autonomicznego Sejmu Śląskiego i reskieruje tu PiS. Bez to, że Kałuża dokonał zdrady politycznej, uległ politycznej korupcji i przeszedł do obozu wroga. Nie mamy też tu dzisiaj żadnych śląskich fan i polskie biało-czerwone, co też jest skandalem, no ale właśnie tak wygląda polonizacja za reskierunku pisowskiego. No tu widzicie polskie fany, nic żółto-modrego. Śląsk Polsce był potrzebny bez to, by
doić z niego pieniądze. I do Teroski tak mamy. Pamiętajmy, że w okresie międzywojennym sfinansowano budowa Gdynie, portu w Gdynie, no bo pamiętajmy, że Gdańsk był wolnym miastem, nie należał do Polski. Sfinansowano również, powiodła się również reforma finansowo-Grabskiego. Oczywiście tu na Śląsku dużo pieniędzy zostawało, mieliśmy własny skarb, ale troszkę pieniędzy też szło do Warszawy. No i o to chodziło. Śląsk był dojną krową i do Teroski Śląsk jest dojną krową i po to tak walczą o ten Śląsk Poloki i walczyły też Niemcy w wojnach o Śląsk w XVIII stuleciu, kiedy Śląsk był podzielony pomiędzy Austrią a Prusy. Że narodowość śląska, nacja śląska jest główny. Skrótnęło wiadomo wszystkim, że narodowość, nacją śląską jest! Nacją, narodowość śląską jest! To są te ludzie, którzy dzisiaj też wylazły. To są te ludzie, co 10 lat temu zaszrajbowali prawie 1 000 000 ludzi. Że jest... Naprzeciw Sejmu Śląskiego mamy Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. No, widzimy też propagandowy plakat, billboard, stulecie powstań śląskich. No wiadomo, jak polski kierunek traktuje te tak zwane powstania, nie godo o wojnie domowej, godo ino z perspektywy polskiej strony. Na tu mamy dynkmal Piłsudskiego, który w ogóle nie powinien tu stać, bo Piłsudski, rządy sanacyjne Piłsudskiego mają na sumieniu nawet kole 1300 godo się personów. W całej Polsce pamiętamy Bereza Kartucka, przewrót majowy, mordy polityczne, tłumienie strajków. No, inne kraje ściepują swoich zbrodniarzy, a polski kierunek gloryfikuje swojego zbrodniarza. Mam nadzieję, że nie zablokują mi tego filmu skulitego, ale taka jest prawda. W Polsce, szczególnie Teroski, tworzy się mity, tworzy się kult, a tak naprawdę Piłsudski no, niewiele ma wspólnego z odzyskaniem niepodległości od Polski. By nie koniec I wojny światowej, by niektóre kraje nie przegrały, niektóre mocarstwa, to by tu Polski nie było. No, Piłsudski budował ta Polska, ale to już jest inna sprawa. Ale pomników nikt nie powinien mieć taki człowiek. Mam nadzieję, że jak w końcu będziemy mieć ta autonomię, to ściepniemy ten pomnik, damy do jakiegoś muzeum albo wywiezymy do Warszawy. W marszu idzie mocka zacnych personów. Peter Langer, Arnold Langer ze Śląskiej Ferajny, Łukasz Kochut na Śląski Europoseł, Jerzy Gorzelik, prezes Raś, Henryk Mercik, SPR, Leo Swaczyna ze Ślązoków razem, Janusz Wita z Raś i mocka inkszych zacnych personów, których zapomniał pewnie wymienić, ale właśnie to jest ta śląsko inteligencjo. Jadymy duć. A językiem naszych przodków, butów, upów jest język Jeżotowara. I ten język jest jaki? Śląski! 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 Nie skuli pandemię dla końskiego roku, ale iż decyzję polskiego regionu, który tak po prawdzie nie idzie spochodzić. Ci zwolili łazić na szpile, do szynku, na pąć, no ale na manifestacji możemy się trafić ino w pora ludzi.
żaden nie poradzi wypublikować oczamu. Coś mi się zda, że w tej Warszawie logiki nie mają wezocy i durś no zrobią zabłożnów. Beztuż, jej godają, co zrychtowali nam polski ład, od którego oraz staniemy się bogaci, choćby Rockefeller, to możemy się ino lachać. W całym wrześniu w regionie będziemy to dopychać kolanem, żeby ten wynik w spisie powszechnym był po prostu jak największy. Czemu to jest takie ważne? Dlatego, że czym więcej nas będzie, tym więcej my będziemy mieli też jako politykiery nacisk po prostu na Warszawę, żeby w końcu szafnąć za Śląsko-Gotka. Bo ja uważam, że Śląsko-Gotki jako języka regionalnego... Gryfnie Wozwitum i chciałbym powiedzieć wam jedno. Na pierwszym marszu było ono z Rostyla. Tam my sobie zrobili milcz. Szkoda, że nam teraz no czystu, tak odem Rostyla jak teraz. Szkoda, że no władza uzurpatorską nie pozwoli się nawet trafić tutaj. No to świadomie uzurpatorską, bo dekrety Bieruta są legalne według tej władzy. Wedle mnie nie. Teraz ci powiem jeszcze jedno, mam do was wszystkich prośba. Jak umicie, tam godajcie po śląsku. Bo czy was Poloki rozumiem, czy nie, to was będą szanować, bo godacie innym językiem. Ja dzisiaj tu w Ancugu nie skuli tego, że cierpia się pocić, i no skuli tego, że byłem polityka optyka w telewizji polskiej. Tam gadali o dwóch sprawach. O spisie i tam jego do po śląsku. A potem już inny temat ogólnopolski, to go do po polsku. Pamiętajcie się, musicie wiedzieć, że to są dwa różne języki. Język polski, którym musimy gadać niektórych tak, bo nie we wszystkich trzeba, bo jak się czasami słyszy, że ta sztima śląsko, to ja godą po śląsku i już lży idzie szafnąć to, po co tam przyszło. No ale może być coś takiego, że w amcie mogę powiedzieć, proszę pana, tu jest Polska, proszę mówić po polsku. Ale jak mi w sklepiorka tak powie, to ja powiem, tu jest Śląsk, a od ciebie nie potrzebuję mówić. Jak to jest jakiś inszy geschäftman i godem, żeby mu godą z nim po polskiemu, bo to jest Polska, a ten godą wysoka, by się opia, o kobietą, to jest Śląsk. I bez to ja godą po śląsku, nie ma gadać po śląsku. Trzeba mieć w zoce ta swoja gotka i swoje poczucie. Ja powiem coś takiego, my się za mało staramy o ta nasza gotka, o te nasze, co my erbli, o naszych stasikach, staruszkach. Jakiś czas do rzadku znodliśmy w internetu takie komentarze, które pisali, że Ślązoki to jest buractwo niepotrafiące mówić po polsku. Komentarze, w których było pisane, że na nos to idzie i nos plunąć i tak dalej. No to ofyn nos wyobrażali i tak dalej. No i my to wysłali do prokuratury. I w minionym tygodniu doszło, że decyzję od prokuratury. Prokuratura stwierdza, że to nie wyczerpuje znamion czynu zabronionego. A wiecie czemu? Bo Ślązoków nie ma. To nie ma znieważenia na tle narodowościowym, bo nie ma takiej nacji jak Ślązoki. To oznacza, że pod polskiej prokuratury Ślązoków idzie obrażać, lżyć, zniewożać, pluć i tak dalej.